Akhoiputa L.P School along UKYA songhoi pen ini World Environment Day ajai megalong ini ladak na humri lo la si somaratum na pen masteratum na pen kadok ave chetong si pini thengphang ka pachan nai po ajai mek pen ajok somaratum pen thengpi elo asil bangso thengpi ke pareng sabje phan na pen dak long so school along setame answer se aprang na ke engkam ka chiyodun thegia phan o ithetheni alam ni tum chethan ponno si pini UKYA ahin atum dak kangthor ponjia phan mata answer se upgrade ponjia phan po bangso ajai mek angke claim posini tum managing ahin pesitame chorolo na pelapar sitame ini World Environment Day pen pacheton si itum da Akhoiputa along bangsa school along lang humri long lo asi langdam pulo dang tela bangsa school ke nilip consistency long ke teaching si mate arta ke ong nai school lo asi pini itum na ka humri la ke World Environment Day ajai mek la pen lokacherli na prang nang ji pulo bangso jai mek hini pacheton si itum dak Akhoiputa L.P School lang chingrum long lo si jasemet ladak itum managing committee lapen headmaster tumpen lapen atum thandra pera tumpen nitum chingki chithan si among so World Environment Day arni education awareness setame chipi ponang posi pini nitum kadok ko be song long clamor pet nilip UKYA clamor pet tumpen nitum chingwai si pini dak chingrum long lo lasi jasemet nitum pini dak ang thek long lo student ta dopik lasi bang phokep sosia bado lasi jasemet labang so school arta ke dopik pen lang dam lo pulang te asa se kaching thur si ginang po asi non an lang dam pulang te 81 years lo labang so school asi jasemet education em aphan mate Richard Tokbi sir aphan ke chining riponji bang lo je labang so school lo itu nang thek long lo bench desk ka dure the tan lasi jasemet alang li phans tame education anat mate lokacherli na ka prang ponji da bang so at war ka paklang ponji pulutang te nilip consistency phans tame school anat ka paching thur ponji phan bench desk tame ka duration an tame alangli nilitum phan nang provide don po bate nitum phana pador don po pusin nitum media hoi mate pini environment de jai mek hoi long pe tame nitum kichuning repon padolo lasi just met pini adak nang chitong dun SGB lapen rong akethe ke ding lapen nitum song long clamor petum an tame chingrum ra pet pensi nitum bang so ajai mek deng polo lapen osomar tumpen adai student tumpen tame chingki chithan long lo alang tum kecharli aning hang pik setame bench desk ka dure pen aposon si nitum thek long lo lasi nitum Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.